I don't need a dime, bitch, I'm still a Hirola Terribile Cos'è sta roba? Minchia Minchia che missata brutta Oh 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 Guarda come se la sta menando Aia, aia qualcuno Qualcuno sta facendo cazzate eh Se la sta credendo un po' troppetto Un po' troppo Lo vedo bruttino qua eh Non so voi ma Puzza di cadavere Oh my god È stato Pisciato in testa Abbiamo un tizio che non so chi sia Ma mi sta simpatico A priori Ah e questo è palese come finirà Lo sappiamo già tutti No No ma cosa Ma no ma che figlio di troia Questo non è un fail Lui che è stronzo Ma poverino No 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 E basta è andato nello spa No oddio No Ha perso Non ho parole Erano tre contro uno Che brutta cosa Che brutta cosa È stato veramente tanto triste Devo dire che non vedevo una roba così triste da un po' Io mi metterei a piangere Una jump così E' un po' di zarrugante E' un po' di zarrugante E' un po' di zarrugante Aia Che missata Che missata Che missata caro il mio vecchio ninja Proprio brutta E' un po' di zarrugante Vuole mettergli la trappola Ah è 1v1 Ah ha messo un fa Ma è scemo Cosa sta facendo Lo sta trollando Non capisco Qual è il punto Cosa sta Qual è il concetto Cosa sta facendo Ninja Oh oh È lì davanti a lui Oh oh Ah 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 Quanto godo però Quando fanno gli sboroni Eee Cosa sta facendo questo qua Va Costruì Ma minchia Vuole pushare tutta una rampa così Pazzo Beh lo dice anche Che morirà Lo sa Lo sa anche lui Il pazzuomo Ma è vecchissimo Sto video C'era ancora la trappola La trappola Che zotta Cosa sta facendo Oh mio dio Cosa sta facendo Raga Cosa Uh L'ha chiuso dentro Ha perso Basta Oh mio dio Mamma mia L'ha massacrato L'ha massacrato Ma io non potrei Non poterlo 14 milioni Mamma mia Terribile Questo qui c'ha un cappellino bellissimo Sì Davvero Ciao Ciao Ce la può fare Giuro Ci è rimasto male Anche lui Stavo Stavo Abbassando la musica Ci è rimasto male La faccia piena di dolore Ninja signori Di nuovo Oh Missare non missa Però non ammazza Neanche per finta 8 Ce l'ha fatta Adesso Adesso scoppia Io lo so Dove sono le altre persone La safe La safe Non ci credo No amore Per la safe Ci sono le censure Sulle parolacce Sta scalerando tantissimo E' incazzatissimo Stai tranquillo Amico Ninja Stai tranquillo Ninja va tutto bene Ninja ha fatto un sacco di fail A quanto pare Beh che gioca tutto il giorno Quindi lo capisco 4 di vita Anche questo video Vecchissimo C'era ancora la zappettina Ah E cosa vuol fare Continuo ad avere 4 di vita Oh no Prova la place Uh E' sbaglia Incazzatissimo Oh Sempre lui Sempre lui Mettono In 3 Uh 2v1 Mi sa Oh no No ti prego Non ci credo Non ci credo Come fa Non carlo così Ha fatto il pro Quanto l'ha preso nel culo Però Stato bello Cosa sta facendo Cosa fa? Gioca a calcio Ho fatto pari Sì Bello giocare a calcio A metà partita Cos'è sta roba? Ma sei in serio? Ma che cazzo Mi significa Sto video? Cioè il fail È che ha sbagliato Frago Lo sapevo Eh beh Oh Sono rimasti in 6 Oh no Non ci credo Ha perso 30 Di vita Così 2v2 Rimaste Uh Come? Come è successo? No ti prego No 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 Ci credo Niente Non vanno d'accordo Sto video Non si capiscono Ce l'ha fatta Dopo un po' Ha perso tutta la vita No no Questa finisce malissimo Non so se gli altri No Mi adesso perdo Non è sicuro Ha perdo È morto Ma l'ha anche tirato al su È una persona d'oro Oh fuckerello Sono morti Non ci credo Per la safe Intrappolati La kill Mamma mia Il pazzuomo Io so già come andrà a finire A parte che è vecchissima Guardate le granate Come erano fatte Che avrei scommesso l'animo 1v1 finita così Eh Tristezza Vivere Un tizio Non ci credo È un'ottima buona E adesso Penso che Sono a top del game Eh sì Ho vinto Ho vinto Oh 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 Tristezza scritta negli occhi Ok Le hai visti Le hai visti i due Ho fiducia in te Vai uomo Sono lì davanti a te Non ci Davvero Davvero Oh no Io so come vanno a finire le cose con il rocket No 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 Così Dio santo Fa male agli occhi No Quindi ragazzi Per il video di oggi è tutto Mi raccomando Se avete dei fail belli Delle partite geniali Fatemele vedere Mandatemele alla mail Che trovate nel canale Lasciate un mi piace Un commento Iscrivetevi Passate dai social Soprattutto da instagram Che è molto bello Per il video di oggi è tutto Un saluto dal better Ci si becca al prossimo video Bella lì Ciao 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 Grazie a tutti.